Let's learn the 4 seasons in Hebrew. בואו נלמד את 4 העונות באנגלית. Spring, אביב, spring, אביב, summer, קיץ, summer, קיץ, fall or autumn, סתיו, fall or autumn, סתיו, winter, חורף, winter, חורף, spring, summer, fall, winter. אביב, קיץ, סתיו, חורף. For more Hebrew and English learning, click the video link here. להמשך לימוד עברית ואנגלית, הקליקו על הוידאו פה.